Giang nó ta được đâu. Negative I don't have. Mo da ba ke. Sang này video làm một thêm nữa mình ra ra được rồi. Anh nói đi cái này thích à. Đi cùng một đó ông mà bật sang cái này. Ra ra thì cái này cái Yes, on nang lang na. một cái gì đó được cái này. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ Ông mà, anh thấy là tôi có tôi vậy vậy. Đó, thôi mình. Đó, bác ra. Thì nên cái sao thì cả. Ở đây nó không cái nào. Bin nào mà cái đó. Được. Phải đi. Thì tổng là món nó bớt hay đấy. Đó. Thì mà đi cái có Cái na tăng khá. Abar nó bọc lấy sừng borok muni suba. Cái thằng tòng sa bài cái tòng này nhau, sự mau ăn suy mà tòng này. Bolo cái tao boro school for editor. Krishna wa. Bok la so. One. Okay. School đã thằng mình đi. Người ta cái thân mấy ăn cũng Anh em đã. còn tên á? No problem. Blai ke hambai maro joto sini media friends rok no. Tini sung hai no hai 12 Ramchandroghat constituency o blai ke chukja ya no khung no khnima no puila ke sung pochim kunjubon BCO sung thangka under 12 Ramchandroghat constituency o no ADC ni klayo aro condolence ni bagai blai nukhung chugya boskangi salok kayekdin pore bongni condolence rok tongo nogo thijamani ke borokno sung financially sung chubai manka blai ke khatong thokka kai boni pore haino hai sung jolai tisao tini no thasingo no sung taisa thangjauka aro ba haino hai condolence no blai nukhung chugya borokno bo sung je chuktui financially support sung ri phaika tabo haino hai sung Ratanpur bisini andaro khopjago ward number 3 para ka boro jamira o jaga bo haino hai sung khnaga kisudin sekang o nukhung obo thijaka kai sung saimangkha nukhungni poribar rok blai ke chukjaya no tongo kai borok no bo sung je manti chuba chu kisa khlailai hni no sung tini mairum rok kisa chuba lai financially kisa chuba nan bagi faikya hambai maro specially tini hai obo hai jorao support khaipaimani bagi sini bisini chairman sini Takhuk Pranab blai ke dofani bagi samong khlai tongjawo tebo hambai maro sini Takhuk Dhananjay bobo blai ke sakthari pochim kunjuboni simi pura right from today beginning ni simi bo sungbai tongino chubasu khlai tongjawo tebo hambai maro sini Takhuk Bonobir obo haikeno parani bisini members rok botong sini logi leaders rok tongo norok yango nukhna borok elakano tuiduli tongo borok inform khaino sung tinoro phaimankha tai obo haikeno sung I think chuba laina nang haisi ganang to tibra sarokni bisingo ase kebo gri jano kintu khoksa khoknei je chukti sung chuba laimani bisingtui keboni pojano jodi taisa sung rujulai halka khaimankha obono sini tongthokmung bubagrabo obono sungno furungo bubagrabo nayo obono kabo haike buskangni salo sungte kaisate kaisano yak manjulai chubalai mangkhangkai tipra sarokni jungjal taisa komiwan hne ang khakhayo teibo hambai maro lukorokno obo haikeno norok bo jani elakao parao nijini jaiti gusti yafano kebo jodi obo hai jungjal klaijak ba chuba jorok nangkhangkai sung jotono buskanga goklai kisa je sini chuktini bisingtui yesi chukbai phano sung chubalai mangkhangkai I think tebo tipra sarok aguk naita hambai